Bloku Koligasaun Frente Dezenvolvimentu Demokrátika konsidera ukun-an durante tinan 10 resin povu barak seidauk sente moris ho dignu. Tanba ne'e, FDD kompromete sei liberta povu husi injustisa sosiál atu hetan moris di'ak liután. Kompromisu polítiku ne'e hato'o husi Konselleiru Polítiku Nasionál FDD, Leandro Isaac, iha serimónia tomada de posse ba estrutura munisípiu Manufahi iha Samebila. Ida-idak halo nia programa atu hodi liberta povu. Pátria liberta tiha ona, agora liberta povu. Liberta oinsá? Atu liberta husi justisa sosiál. Atu nia labele moris hanesan sira uluk nia moris. Maibé, tinan 15, saida mak ita haree? Ita-nia povu marka pasu iha fatin. Prezidente Komisáriu no Konselleiru Polítiku Nasionál Bloku Koligasaun FDD, Agostinho Gomes, mós konsidera durante ne'e governu gasta ona osan barak, maibé la iha benefísiu ba povu nia moris. Independénsia ne'e, ami de'it mak sente. Ha'u, ha'u-nia kolega emprezáriu sira, ministru sira, maibé imi seidauk sente. Tanba sá mak imi seidauk sente? Ohin ha'u konselleiru dehan ona, ha'u la fiar dehan ita mak tuur ne'e, loron ida ha'u la tuur. Ita hotu-hotu sente independénsia, bainhira ita iha uma ida di'ak. Bainhira povu tomak nia uma ne'e iha janela, kondisaun janela di'ak, simentadu, tau simentu, sintina di'ak ida. Uma ne'e tenke iha ahi, uma ne'e tenke iha bee. Bainhira ita-nia povu moris ona nivel ida-ne'e, ida-ne'e mak ema dehan sente independénsia. Entretantu, segundu Vise-Koordenadór Munisípiu Manufahi, Amorim da Costa Sarmento, konsidera koligasaun FDD nu'udar partidu ida de'it ne'ebé luta ba povu nia moris ho prosperidade. FDD ne'e partidu ida, la'ós partidu ketak-ketak. Isin ida, klamar ida, polítika ida de'it, luta ba povu nia moris di'ak no prosperidade. Koligasaun Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku ka FDD, kompostu husi Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku ka PUDD, Uniaun Demokrátiku Timorense ka UDT, Frente Mudansa, Partidu Dezenvolvimentu Nasionál ka PDN. Eusébio de Oliveira, Jaime dos Santos, GMN.